Изынырарлық көрік жилер эфирдер ТС Хабыр көзеді. Хабырларының таныстыра Жаны Давлетова. Ағбындағы тұрылыр заршылық суғы пирлсықты. Шепра шерді ол пол келбен. Нинжеді тұрының шүртық жыларына прайтықтық тоқстары тозылғын сақтерғы келізір. Шылық суғы ақшытқан системада сай сынықтығылар ешеткінді болып барған. Аның үшін суғы берір тұз шылдырылған. Үзгікі тоғын жыларына натру балдыр салырға келіскін. Кеше ерді үзік суғы берілсіған. Шесағам пірлі сайрынзар. Шылық суғы ақсығар еді соғды позудып зырғы керек. Хайбрет ролларзар шылық суғы шетпен. Олардың әлеріне тықты тоқыстарының тозылғанын сақтерға келезір. Сағам тоқыстар қара көнірті апарысшалар. Экшел мының алынында Хакас шонының олғы Аймир Миегашев амыр шүртіс үшін тынын персалған. Ол Россия матыры болша. Кесік шаларды шатқылған Хакасының олларын өтіп ашық жерді Аймир Миегашевтың бүсті тұрша. Олғылыр жөбінің пазы ұстық бастаның басқада бөліктерің доғын жылары аны шесті бүн шақы еқтірсаларға келгенір. Бістің ол матыр ол аға шебілі шетті алты жас болған, шетті жас болған шықы 10 сентябрді. Өттеде анды қалған, аныңары бүйін біпсі келчес, иншылзай зағы чес келтіруғы немі мұндығы немі де болшақ. Ананың құмыртқызы, біздің қақас олардың арызынды еде қалчақтың біздер көп. Аның адының келчес, и басқыларын тоже де сағыдық келчес. Бұ бүсті Аймирсын Чезер Парыпсқын тұсының шарымшыл базының тұрқысалғыныр. Андоқ аның шажылыр бөлінің флагы қысылып бұрған. Бұлғанды қызы қалғанарын арашылып қалыр үшін бұзының тұнын бір бұл біз. Ше Аймир үрде сағын мен ғырнаты үсіне шадып сұған. Біз мұнда чылсы жепіз де қадедергі ұлығылып зырғы. Біздің Хакас шуының палызын, Миягашев ротың палызын. Ол матыр бұлпарды біздіңні чонның немес апырай Росейдің матыры бұлпар бұсқан. Анары біз ұлтытпен жепіз, келді біз мінді ұтырлып зырғы, ұлығылып зырғы. И чит үшін балыр білзінір, што біздің мінді матырлар бар, біздің чон арызынды. И біз күйіс жепіз, што біз оларды ұнтытпен жепіз, и ұлығылып жепіз біздің мадырларды. Біз шырсуғ арышылық жылары бізді қажанда сақысты алшырғы керексіпіз. Оларысын керек үшін тынарын персіқ жалыр. Иртқын тынақ көнер алынынды асқысты пұс керен ас пістің паршатқын қызларыны шестенір. Асқыс аймағында оларының саны шылдың жылға өз потырша. Асқыса культура тұрозын зәр чон прай аймақтың едіншіктірінің күніне шығылысқан. Оларға олуғы неміз көздік темнел партыр, анды пос қолының еткін жазалғын немано қызылар қайын тартша. Кемді кепазықты Хакас хостарының жазап салтыр, кемді имні ғотарын шып садыға парша. Бұл жазаншықтарына тізін Кыржынаковтар сөбірізі итшеттір. Бұл че ижем, бұны абым. Мен детский браслеттер ішем, қаза пренемелері, ананың әзіргалар, қожа мен ішем. Қынық тоқ сені? Иә. Әбірі жерде өргін қазы ма бұл керекте? Жоқ. Просто интернет так іше бұсын. Қызлер алшайлар ма? Иә, алшалар. Беде күшіғдің сұғары күстін шықылықты кізілер ақша тоғынар оңдайлар тіліп жейлер. Суынан қоларын салбазылар, көңілерін түзір бізілер, қайгеда парыс келер. Андық едінші кізілер асқыс аймағында көп. Ұмалар өскіріп, өзімдер салып, басқада көп керіктерінің айғыс жалар. Район паз Абрек Чылтығмашев ұлық арласының сыны зар Сталбек Мишаковты қығырған. Ол өнетін бұйыл күнге Москвадан келіктер. Аға басқада күстік едіншіктерге асқыс аймағының 100 жылына ұдыр темнелгін медальлар жетірілгін. 95 жылды біздің сөбірісті Эдуард Бурнаков менің апшағым предприниматель болып шажын ал болған официальный. И біз қалы сейдік бастап сейдігі. Қалы сейдікі біз ямға керек қалы сейдшепіз. Шестің аралы сейдіпіз. Қалыстың басқы кондитер біздің. Ама цех болу фабрикатор біздің тұқынша. И общепит столовая.
столовый, пистан, пасты пазлган, кафе «Планета станция скис» тоже щебергащил, как топт мари. Она поди сах схакирганта и тузыщит кильган туристерга и поди потребность козлардан тадар щизнчи балага. На арте поди урнимес посу столовой пирамиданы сытый байт адап салп и ам тадар щизнан и чепс и туристерды утрулов чепс. Саған пос керей насып тоғын шықын кізілерге хасына прай сәріні полызарға темді. Әді өкасық саймағында күстін шықшон шықтып шықынны қараха көріндірі. Мұнда районар арызында шоны азырып шықын инкіп орын сыналша. Садық туралары аймақ басқы. Орындағы шонға олпу немен аларға ғорыт сарда шөрірге керікші оғыл. Прай керік немені ебді олық сен ақша алып аларға шарир. Пусын мандаган того поддержку улугнемыс, ну, пар гумиздик, пусын нойма, пар неме, пус преференции, пусес аренды платежа, чердынгжи, тоже полосы пус улурга. Анын магат тонгчеп с республиканын, анда пусын пар центр поддержки бизнеса, ядлича республикана, вот улудна хада агэсэпс. Вот манда икэ недели испраган, пус плодовая ягодный неме сад, антита, ну, сосылгап, спасага, анди 2 гектар азра, а прай, антит, пыр, мун гектар болар. Ну, мындык, шон, пыстын, чақсы. Негі не тарт, мен постай бен тоғын шытқын идіншіктерінің прай керіктері келсін. Кеже ағбынды шелінің табырықтып, Ник атлетика же спорт байрам ерт барды. Анды 2000 шарым кізі көссін азырғы сықын. Шелінің табырықтып спорт фестивалі Хакасия дөстінзарқы Сибирді шүгірірінде инкелкі марық болша, пүйліл түртін жаға тепісті ерткін. Ағбын ғорыттың көпшілі Рустан Николай Булакиның хұмырт қызына шардылғын арғы мөрейді, Москвадың Данова Сибирстың Қызылшыр Краяның Тывадың келгін спортсменір арылысқыныр. Ице дымынды олың айда қызларге күссін азырғы шардылша. Ананар шүгірір шоларға аймақ шастығы қызлар сықыныр. Пістің шырсуқ жылары бұсарызында шақсы шүкшіткін қызлар парух. Эди Денис Шүртыков шибіргі пір километрге шүгір шыңсшы полыбысқын. Тарика Карачакова өз километрге шүгірірінде өзінші орынғы тұрсқын. Бұ спорт байрамының арылысшыларының прайзына медальдар берілгін. Шыңсшыларына өкінші өзінші орынырғы сықпырғынырны сейхтір сағаныр. Бұ марғылырғы келгін андарылысқын ұлыс ең пасты постарына үлігін еткінір. Прайзының көңіні пөз кіші арық болған. Келер жылда олар Хатабоқ шелінің табырық шүгірірге темделер. Күйін ағбындағы шибіргі түрсанық школады шетігін театр кіші құлғынырының өбікілерінің шолы интерактивный ойын іртірген. Пұшағынды ол республиканың алларынды өгірінжілерге көзділер. Болған нашел шайғызын шетігін театрының артистері олғынырны тынық күнірінің алғыстап ойынар көзділер темінепшелер. Пүйл олар индейіз шоның өбекілерінің шоулы тіп ойыны Ағбын ғорытағы шибіргі түрт школады көзіткінір. Аның режиссері Юлия Минина Тайдынова болша. Пүйін ойын пастағызынына олғыныр алнына сыхан. Соның прай Хакасияның аймақтарында паза аларында тұрғызылыр. Анды балыр көп шөкшөрілдір, загадкалар болыр индейский. Индейский біздің қадет алый пыс болырдың немі тоғынзып санылшы. Нағары біздің ондайлар ауырдың көп ойнар. Нағары по ойнарды балыларға көніктірілгі зақы жөпсі. Шүкшүргі апаза немі қасықтары бейх болыр. Тұрғыз ылған ойын қынық болған. Олған арқыны пескін арпаза артистерінің шақығларын толдырғаныр. Мен по ойынды өніпшім индейсті адданың тенушісе жылток сүйіншіткін намырқы. Біз по ойынды ештіріп марығылыр, палыр арызынды таптырғыстыр, нандырылыр олыр бізге. Зақшым қындық ойын болыр. Иде оларға бастап, индейіз шоның тарқыны жоқталған. Аның таптырғыстар, оқшаның атыстар, келбіктір ертірілгенір. Режиссер Оэн Хостра олғынырға индейіз шоның культурызын пазықай пре хакас кейбірлерін керсілттір. Орыс тілінің де тұрғызылған болза, изен, че, шоқ хакас сөздер ойында болғынар. Ертірілшеткін ойын палаларының көңнелеріне кіршеткіні сарайларынды көрінчеткін. Күлкі хатқы айы сабыстыр тұрған. Мындық шары дығылықтоғы солғынырның паршетқыны өрініздік. Олырның сағыстарында қажынғыда қалар артистерінің тоғазық. Мынның арлық көрік жіліпісті хабарларымыз тост ше көрінер пісті күніңзай 19 шасты аным жұқтыр.